lasso tumhan lang red lang ai pen heng ke chok pen ki pithi apot nile tumahin pen pin rem lo lasi inut abang phuaphan le ep lo plo tang te lo tengke custody plo dei police atum jong si arrest de pen thana police station manote police custody plo la pen magistrate tuma thenglo chipon le plo tang te magistrate sala bangke custody bu kostame non bangke police custody along si doko kasi police custody long nang kini lo plo tang te police tuma responsibility bangke a responsible angkor arpu bangke crime leklen det kehen leklen det sita la tung khan safe nangji ane protect nangji ada kasi nona bangke alang itu bangke neplo ladak bangke ketenge chokpen si pichilo kasi Indian Penal Code along section 1.511 section kadu kali pangarukan haladak police atum han peje nang tum hilipen apomot produk tokte kay bong pen theng lamu akeng theng pen no punna khota tokte Indian Penal Code along Indian Penal Code pulotang te India angkang pi kang saya ron ke thenai lo Indian poke India angkang pi halo penal poke punishment ipi hasti ki dia lo code poke akita hala so ang bong pen 511 section do hala bang so a section ang ding pi along pi thino punna khota tokte dia posila ke lo karkan lo aron karkan lo lasi ilitum Assam Police aphan ke than kang tung mate ki pukang tung bang kailan lo aprang si Assam Police atum aron amethang aron abang cipurhi pamenei la ki purhi pe meme pe na jok ilitum karbi mate inglong aso atum ke isung khodunang be inut chochelo apong lason ki pithi dupik lasi ilitum pinrem lo lapen the Assam Police Act 2007 halake police atum rong arat pen komposon si kidil nang jima ke claim nang jima phala so arondo the Assam Police Act 2007 haladak section 46 47 48 long lang non al tum puri pilota theglong ji je haladak ke police atum arpu mate angkhor public atum pen ke me pik nai kusi rat atum hormu nei movable pulotang te gari motor ta hai immovable pote lalong le pedang lo property lahai am ta kirai kom dunangji including life product tok do life pulote muni tum apran kirai dunangji atum si non ke muni tum han pichirong pulotang te ame thang si alo kachar kan lu lapen human right ateng muni tum han kirai kom kudu human right alo do hala so teng pulotang te even handcuffanta muni na tuman arian ta ingchina he kuli pening nalong li pisa dam to pulotang te la so ek mate la so lo pen ateng manang lo pulotang te alang li tumang ke iltum han lang red lang ailo lapen Indian a constitution along itum lang lo pulote article 19 20 21 22 la article li along di 19 20 21 22 along itum porhi pe melote theklong ko right to life palong ke ake hai karlitang dipendro phangcho bangke alang li han pithilo da pot right to life mane alang li ta kereng dunang ji bareng dun ta me constitution long kipi labang so ajak kong ke enjoy dun long le dalu mate alang li chehar jak long le dalu lasi nile tum ka di mana bangke Indian Penal Code long ta tokte mi pha pithi ta me poke lapen police ek long ta tokte Indian constitution long ta tokte la so posi la ki pithi lot abang ko mat si haladak in charge ma office in charge ma di halabang arpu do veklo mate adai do veklo la pen la ki pithi veka bang aphan ke inut ponon bahini ponon ko anma adai ke do tuman ke ni tumang ke jail tha vekna po la pen hasian si pinai itum ka dimana bang ke hasi la pen minimum ong in nice ta maximum ke nitum ke hang to death lo la pen minimum bang ke ko life imprisonment kai arjon jela lut thap nang ji athima lason claim bom lo pulotang te punishment pipi pulotang te monon ki bang jinang ani tame claim bom la lasi phasi kali pulotang te life imprisonment kai arjon jail de na polo som dipa lapen isi ka chuning ri bang la hello thilo da bang anon pereng chu thek thelo aposi ahem asoratom phan state government pe Assam Police pulotang te la state government lo state government tum compensation laking koi dame lak thom kep dame pivek nei la pan ke ala ni tum aki hang lo ni tum demand lo la bang ke lapen la ke claim ve ka tum han ke hasti pivek nang ko lapen
eson ilitum aku kipu kang tungu bang kalahan lo non ilitum ndi karbi pulotang te kilang red kilang ay la posondu kai kita me inglong aso tumhan pulotang te la ke pipot pulotang te ituma leader ki luopot la MLA tum hedi nona sonson ke MAC tum si a place along visit dam si inquiry dam nang po MLA pulote member of legislative assembly puloke law making body along dudun la tumta la hai tum si dudun clip pulote ko matum skang sidan pidun ta la sing iltum non BJP government jasimet punang ko kipu tot pan kali lu sedame ar kudo vekpen ke ciklem clear pot ang tumandan ni litum rem las ni litum pinia memorandum mang kala halo especially Rasnath Singh pan penong lo alada komunisian itum pilipo chu deputy commissioner pen ladak pen silu tu po chief minister panta lasi labang sop tu tak mangke strict legal action enangji pusi ni litum ahin pen tuning report lapen lakang sailong litik ke ni litum ke chesong pon bom polake lapen ko masi ke chok chima adai ke doge pan bangke IPC pen Indian Penal Code pen life in prison kali polote hang to death kok hati bek nang jate jan monon hik ciklem ha hede jepan lapen karbi karba kaso tuman kilang rem re dia jepan labangke itum chesong pon bom posi herang dia ping nuta